Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa sholla rabbuna ala nabiyil mustafa habibina wa alihi wa sahbihi wa maqara wa hakka fi tajwidinat man hurira samaituhu hidayat sibyani arjuila higoya taridwani akamu tanwinin wa nuni taskunu indal jai hamsatun tubayani idharu idgom ma'al gunnati au bighairi hawal qalbu wal ifarawaw fadirada hamzin wa haifai wal aini sumal ghaini sumal ha'i wat kimbi gunnatin biyan mulai dakana bikil matin kadunya fambida wat kimbi la gunnati filami warawal qalbu indal ba'i mimadukiro wa afiyanna indal baki ahrufi jumlatuha hamsatun ashri fa'rifi sidasana kamjadasa sukot sama dumtoyi bansutri tuqadala lima wa gunnatun qad aujabuha abada fil mimi wan nuni ida masyudida wal mimu intas kun la dabatu tafanahu tasimbillahi talqa syarafa watima al gunnati inda misriha watil dabaki hurufi kuliha waris alal idhari indal fa'i wal wawi wadal da'iyal ifa'i idgamu kulli sakinin qad wajaba fi misrihi kakau lihi idhaba wakis ala dasi wa mintala dama wa ya'in bada kasri ustala minahwi biya min biya in atharu wal wawi minahwi isbiru wa sabiru bada'u fitalin wa ta'in asbatu idgamahanahu uji badawatu wa amanat ta'ifatun wa adgamu adalah fita'in bilam itkaramu wadala fita imbi lam tiro'i wala mahal wabal wakul firo'i bisulah kotaba wakur rahbikumi wakulu ja'abi tifakin falami wa adhiron alama ta'rifil ada arba'ati min ba'di asri tujada fi abki hajjaka wa hafaki ma wa fisiwaha min hurufi adkimah tibsumasil rahman tafusiftani amdasu adani zur salifalil karom wala mafili adhiron namutlaqa fi masi walami wara ikal taqa wal tamisu wakulna ambakulna wadiri halfi halki kasfa'anna malam yakun ma'mis lihi walidu wa mafi mislihi hatman ka mataqadama wal ariful madhini sat'un tusarufi nisab'un tusarufi wa afrufil tafhimi sab'un tusarufi usadatin hidmi ulwin tusaru kolkolatu yajma'uha qad bujadin bayin lada waqfin wa sakni tursadin wa arufun majis salah suntu sofu alwa usumal ya usumal alifu wa sartuha iskanu wawin ba'da dan wasaknu ya'in ba'da asrin mutazam wa arufun fatin wa awal afdumihi halikul jama'ah wa intalaf fa in taqata ba'da harfihi sukun wa madu wa madu tabi'i yakun wa idalah wa bi urata shola fajaizun mufasilun kala ilah wa iyakun ma ba'dahum syadada lazimun mutawwalun kadaka kullu sakinin ta'asola muhafa fayakunu amusala shola wa intalahu wa bi urata shola wa bin humayati fawadih hasuar wa fisamani min hurufi adhan fikam asalna sohasruha urif wa masih wa hamzat tabi ila alif wa iyakun qad arada sukunu fa'a ridun kana sa'inu wa hati hamdillah wa sholati ala nabi tayyibi sifati wal alif sobi ma'asalami abiyatuha arba'una bitamami